кызлар. Хамыгыз. Біреулер үшін бақса тойындырусы, әйкенсілер үшін ял ете урыны. Ташандық бақсылар нинде ял бұхынды ол. Матур бақса ғана көңілге ям бере. Оны биде осылдары көп. Біреулер өздерінің бақсаһын матурлай, икенсілер башқалар үшін де тырыша. Ана шундай ұста бақсасылар мәнді таныштырды бүгін. Вақыт тығыз, көрсетер нәмелер көп. Әйді қозғалайық. Бүгін программала ветеран ихатаһы. Хайбуллалар бақса өстерүдең яңа ысулын тапқан. Ағастан бақса һәм йорт яһаздары. Чишмә районынан әзерләнгән сюжет. Төпкөлдә үскән Акъяр. Гульназ һәм Суриндар тәҗрибә уртаклаша. Хайбуллалар бақса өстерүдең яңа ысулын тапқан. Нисек дисегезме? Акция игълан итеп. Ветеран ихатаһы конкурсына 14 авыл советынан 56 авылдан меңәрләгән бақсасы кушылган. Кем матур итеп сәскә үстерә, кем матур итеп, мәсәлән, яшелсә, яки булмаһа ихатаһын матурлап тәрбияле тота, мал асраймы, яки булмаһа корт тотамы, кыбыз эшкәртәме, яһәтенән бұл эште башлап ебәрдек. Бұл акция 9 елда ук башланды һәм менә бүгенге көнгә хәтлем дәвам итә. Ветеран ихатаһы хәрәкәте буннан 8 ел элек. Төпкөлдә яшәгән ветерандарга игътибар һәм хәстәрлек бөтә Рәсәй акция сектарында башлана. Хайбуллалар мохтажларга социаль ярдәм күрсәтү белән генә сикләнеп калмай, өлкән яшьтәгеләрде матур эшкә ялып итәргә, уларның әүдемлеген, яшәү дәртен арттырырга карар итә. Ихаталарын, баксаларын матур итеп тәрбияләп тоткан ветерандар башкаларга ла өлге. Тәрбия ягыла бик зур. Курсы күләнгә тейһеңме, ошо ихаталарын мисал итеп кую тейһеңме, яки булмаһа балаларына эштең нимә биргәнен һөҙөмтәһен күрһәтергә теләйҙәр инде бөтәһе. Яки булмаһа үзләренең хезмәте менән хәрәкәттә бәрәкәт дигән шикелле, әлбәттә яшәешенә дәрт, ниндәйҙер бер кызыҡһыныу уята бит инде. Акъяр авыл советында ветеран ихатаһы акцияһы айырыуса үҙен бара. 2015 елда мәсәлән, еңүселәр һаны гына ла 27-гә еткән. Быел да өлкән яшьтәгеләр хаклы ялдагылар конкурста көтөп алган. Май айында игълан иттек. Конкурста катнашабыз дигән кешеләр үткән ел ук әйтеп куйдылар. Быел без өлгерә алманык, менә ул эшебезне эшләй алманык, бурыбызны түгәтми алманык. Икенче ел обязательно без анда участвовать итәбез инде. Конкурсанттар яй буе ихатаһын тәртипкә килтерә, гөрләтеп бакса үстерә, фотога төшереп альбом эшләй. Август урталарында конкурска йомгак яһала. Фирдаускә әйтмешләй, Малый сабан түгелеп сыга. Бүтән Акъяр алар бит инде үзенең эшләгәннәрен күрһәтергә тиешләр. Альбомларны киләләр, выставкаһын куялар, емеш еләкләрен киләләр, варенье, соленьяларын алып киләләр, кабларын, ирәкләрен, кадаларын бөтәһе тиеп киләләр. Шулай итеп безнең бер зур байрам килеп сыга. Быел май айында ветеран ихатаһы акцияһы Хайбулла районында 9-нчы тапкыр игълан ителгән. Комиссия ағзалары яй буе конкурста катнашучы хуҗалыктарда берничә тапкыр карап сыга, эшләнгән эшләрен барлай. Узган елдардагы еңүчеләрдә лә игътибардан ыскындырмай, ихата баксаларын элекке кимәлдән төшермәһен дип борсыла. Хакимьян Агъзамулы Нургалин ихатаһы 2016 елда еңүче дип табылган. Ветеран иртә яздан дәртләнеп тагыла эшкә тотынган. Хакимьян Агъзамович, былтыргы еңүче буларак, һез безнең акцияла быелда катнаша алмайһыгыз, ләкин қонақ болып, біз хәді сақырабыз. Мен бик ризамын. Мен былайда көтіп йөргән булайным. Былтырғы альбомығыздан мен көру бойынша алмаларығыз, емірлі өскәнені. Мынау алма усыпыны болып. Алмалар көп болды. Анау алмағасымда яқшы алма берді. Әміна виноград алған неше ел болып кетті? Бик қарт болып кеткен түгіл ме? Бұл виноградқа быйыл 20 ел була. Оңышы несек? Оңышы бик һәйбәт. Яқшы оңыш бирә. Былтыр 8 күнәк киеп алдык шо төптән генә. Етәтеп төрле виноград ултырткайным, өшүп калдылар. Шуларда яңыртырга уен бар. Пальмаларым үсеп килә. Әйе. Кыланыс мына яшелсә менән бер рәттән сәскә бик яратаһыз икән шул кыланыслы. Балан былтыр шул тиклем уңдырышлы баланнар булды. Эре. Нисек кортламай был балан? Яки булмаһа башка
алма ағаслары. Баланды һауғандың қабығын қайнатма эшләп, шуны һибәм, һау менән дә һиптертеп торам. Химикат ол бұл неме қолланмайһығыдыр? Химикат қолланмайым. Һаулық өсөн таза ризык үстерәһендә эшләйме? Хакимьян Агзамович, август айында үҙегеҙҙең эш һөҙөмтәһегеҙ менән беҙҙең конкурстың түрендә буласаҡһығыҙ. Рәхмәт, тырышырмын инде, улай итеп алдан бурыс ҡуйғас, эшләргә тырышырмын. Былтырғы сорт чесногы ҡаһирҙа үҫә үләлә, нишәптер мин күрмәнем. Ана ултыра, мына ултыра. Ана ултырамы? Юк, ул түгел, ана. Йоҙроҡ ҙурлыҡ булды бит алыр. Быйыл 2 йоҙроҡ ҙурлығы үҫтерергә тырышам. Әлбиттә, беҙ ышанабыҙ, беҙ ышанабыҙ. Венера Сабирьян ҡыҙы менән Ахмат Хамид улы Хамидуллиндар тәүге йылдарҙан уҡ ветеран ихатаһы хәрәкәтенә ҡушылған. 2010 йылда еңеү яулау беҙҙе тағы ла дәртләндерҙе ти улар. Хамидуллиндарҙың баҡсаһында 30-дан ашыу емеш һәм башҡа төрлө ағастар үҫә. Мына ҡарағай, шыршы, ҡарағай, шыршы, ҡарағай, шыршы ана ергә. Шон усаҡ, ана балан. 2 төп балан. Шон һуң мына Тағы усаҡ шыршы? шон слива. Мында имән, мына утра оҙоно. Эргәһендә слива, шон мынау алма. Шонан мына слива, мына бер төр сия, теге ҙур сияләр. Ирсия, Нәмә тиләр? Әшерешне, мына ҡыҙыл муйыл. Мына сәскәтеп утыра. Шонан мына мышар тиләр. Бер янса мышар була инде, беҙҙеңсә миләш. Шон мына бу яҡта юкәләр. Бөтә ағаста булһын тибеҙ инде. Беҙгә охота була шулай. Беҙ матурлыҡ та, һаулыҡ Ул та. пальмалар. Пальма, нисә? Однолетний был пальма, берһе яшеле бейек була 1 метр, ҡыҙылы 1 метрдай була. Однолетний гыналар. Йәйрәп үсеп китәләр инде, араларына алыр. 2 сорт, 2 сорт була. Лекар саты ул. Матур. Декоративный, бик матур була инде. Ана яҡта беҙҙең беседка бар. Ял итә торған урын. Әйҙәгеҙ. Йәйгеһен балалар килгәндә, дуҫтар килгәндә, сәй эсәбеҙ утырып, ял итәбеҙ халҡында. Эргәһендә мына ҡыҙыл ҡарағат үсеп утыра, мына ҡара ҡарағат үсеп утыра, мына алмалар. Ана тегендә һырғанақ, мына алманың 2-3 төрө. Мына ниндәй ғәләмәт был? Ағасҡа нимә, алмағаса нимә бәйләп ҡуйғанһығыҙ? Специально эшләп ҡуйҙыҡ беҙ, эсенә дару һалабыҙ. Бөжәкләр менгән саҡта, алмаға менмәһен, күтәрелмәһен өсөн, шон есенә үҙләре төшөп, үләләр или ҡасалар. Хатта даже пиво ҡуйып ҡараным. Эсенә без йәбешеп, нитеп, или йәбешкә дару һалам. Шуға йыйылалар. Ағасҡа буйламайлар, и алманы ҡорт төшмәй. Әҙерлек шәп бара. Августҡа хәтлем ваҡыт бар әле. Әлбиттә, Алла бирһә, һеҙ бөтөн күршеләр, район халҡы өсөн миҫал һығыҙ бит инде. Ҡунаҡҡа килерһегеҙ, ләкин уға хәтлем беҙ һеҙҙең ихатағыҙҙы килеп ҡарай торорбоҙ. Ни хәлдә үҫә? Ниндәй эшләр эшләнә? Киләсәкбеҙ, Алла бирһә. Насип булһын, һәр ваҡытта шулай итеп гөл сәскәгә күмелеп йәшәргә. Фирдаус менән Салават Абдуллиндарҙы баҡсанан сыға белмәй тиһәң дә арттырып булмаҫ. Һөнәре буйынса агроном Салават улы төрлө тәжрибәләр үткәрергә ярата. Беҙ яратабыҙ мына сәскә лә булһын, емеш биргән ағаслар да булһын, алма һымаҡ, груша һымаҡ, шундай культураларда булһын тип барабыҙ инде. Беҙҙең һәр 34 төрлө баҡсабыҙҙа төрлө ағаслар, кустарниклар, емеш биргән кустарниклар, 12-нән ашыу төрлө сәскәләр. Каштаннар ултыра, ул каштан ҡайҙан ултырттығыҙ? Каштан ул беҙҙең регионға, беҙҙең Уральский регионға ул новый культура. Беҙ үҫтерәбеҙ за лекарство, а за красоту onun. Аны сәскәһе лә матур була. Быйыл сәскә атманы мына. Көтәйелек булманы, ишә йәшәле. Быйыл мына мин 1-нче йыл үҙемде испытывать иттем инде прививкала, нисек килеп сыҡҡанын. Бер алмаһыла 3-4 или 10 төрлө сорт булған өсөн. Шуға мына мин прививка эшләгәйнем. Мына ошо алма был дикий алма инде. Приживаться итеп нитте. Мына берәү, мына берәү. Калганнары мынаулары мына слабыйыраҡ ителгән, ителмәгәннәре лә бар. Но первый блин комом тиһәк уже мине результат радовать итә. Что уже оказывается булып сыға икән. Ветеран ихатаһы конкурсында бер тапҡыр еңеү яулаған хужалыҡ артабан ҡунаҡ сифатында ғына ҡатнаша. Әммә улар үҙҙәренә алмаш әҙерләргә бурыслы. Салават Ғәниәтович,
Мына һеҙгә Люция Ахмедьяновна йомош ҡушҡан бит инде. Былтыр һеҙ ҡатнашып еңеүсе булһағыҙ, быйыл нисә кеше әҙерләнегеҙ мына ошо ветеран акцияһына? Нураева Нинаны һөйләштем. Әҙерләнегеҙме? Ошо урамдан кешеһе. Ошо урамдан матур. Салават Ғиниәтович, һеҙ Анда Лифузат деген беҙҙең бар еще. Улдың да баҡсаға һәйбәт матур. Салават Ғиниәтович, Акъяр сельсоветының совет ағзаһы булараҡ аларға инеп торығыҙ, хәлләрен белешеп торығыҙ, оялырлыҡ булмаһын. Хайбуллалар мөшкөл йәшәй тип әйтмәһеннәр. Урыста әйткәндә грязь лицом ударит сытмайбыҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Хайбулла районында ойоштырылған ветеран ихатаһы акцияһы 8 йыл эсендә тагы ла киңәйә төшкән. Хәҙер конкурс күп ҡатлы йорттар араһында ла, учреждение ойошмалар араһында ла, ауылдар һәм ауыл советтары араһында ла уҙғарыла. Ихаталар, урамдар, ауылдар күҙгә күренеп матурлана. Әммә беҙҙе иң ҡыуандырғаны шул. Хайбулла баҡсалары ожмах баҡсаһын хәтерләтә. Баҡса үҫтереүселәрҙең абруйы арта. Эшеңде күрһәләр, дәртләндереп хуплап торһалар, баҡсасыға тағы ни кәрәк? Хайбуллаларҙың матур башланғысы башҡа төбәктәргә лә таралһын ине. Кемдер үҙ баҡсаһын биҙәй, ә кемдер башҡаларҙың баҡсаһы матур булһын өсөн тырыша. Ана шундай осталарҙың береһе Чишмә районының Ирик ауылында йәшәй. Әйҙәгеҙ. Барып сығайыға үҙләренә, ҡарайыға. Мына бит осталар үҙҙәренә сығып торалар. Һаумыгыҙ. Бой баҡса ҡунаҡҡа килгән икән, рәхим итегеҙ. Беҙ шулай ул ҡайҙа матур шунда барабыҙ. Һаумыгыҙ. Сәләмәтсез. Һаумыгыҙ. Әйҙүк. Бәләкәй тәгәрмәс алдан тәгәрәй. Ҡуй әле мин ҡунаҡларға шәй ҡуя торайым. О, мына инде матур бәләкәй генә машина. Альфир, һин әле бәләкәй саҡта машина уйнап туймағанһыңмы? Мына хәҙер истәге күн уйнап туйҙымы, юҡмы? Ну, элекке ваҡытҡа барып ҡайтасы килә бит, барыр шуны күрәсе килә. Урам буйында тартып биреп булмас инде. Ну, матур итеп шәшкә ултыртып ҡуйсаң, бик матур тора. Аңлашылды. Тәгәрмәс әйләнәме? Тәгәрмәш әйләнә, ултырып та йөрөп була. Настоящий ҡорағай, үҙебеҙҙең Белорецкий яҡларындағы ағаштар. Әйе. Хатта бына сөйгә эшләмәгән ағас менән генә ҡағылған. Ҡарағыҙ әле. Элеккечә. Борғонша бер ҡоҙаҡта бер нәрсә лә юҡ. Мына бындай семәрле ҡойоно күргән юҡ ине әле. Бына бөтәһе лә натураль ағастанмы? Юкә, шыршы, бөтөн нәрсә кей мына үзебезнең ағаштар биш. В основном бергән. Үзебезнең местныйда бар, Чишмәнекедә генә бар бына. Өҫтөндә теге садин фәлән төгәндән темир ҡала япылмаған, натуральный, тәбиғи ҡарағай. Безнең элекке кортаталар, ата-бабалар гөлдә шулай эшләгәннәр бит. Агач белән эшләгән. Ҡабыҡ инде, ҡабыҡ Элек бит профнастил булмаган. Мына бу элекке шәй булды. Һеҙ боронғолоҡто ҡайтарырға бында сылбыр ғына ҡуйып бирергә лә инде бит. Биҙрасы да бар. Эшләй. Мына һеҙ илене үттегеҙ бит инде бит. Ошо эшкә ҡасаныраҡ тотондоғ, нисә йәштә? Ну, агач белән без бер 10 йыл шөғөлләнәбез. Ну, озакы 5 йыл ныҡлап мына шул декоративный мына кеше сорый бит инде, кеше ярата элекке ваҡытҡа ҡайтасы килә, эләгәсе килә. Тәбиғәт тарта. Әти балай тирәнгә китмәгәне, ну, тәрзәләр, ишекләр, агач эше белән шөғөлләнәдер. Балта саплары, көрәк саплары, бөтөн нәрсәләрне эшләйҙер. Улығыҙ даярлап бөтәгеҙ бит был эшләһергә. Малайым помогать, постоянно любой нәрсәне почти на уровне минем белән эшләй. Ну, шак кына әле пока ваҡыты җитмәй, уҡып биргәч. Мына был ҡабыҡты менән эшләү ҡатмарлымы? Бик ҡатмарлы. Мына башта җыйырға кирәк. Шунан соң әйбәт кенә киптерергә кирәк. Ҡояшта киптерергә ярамый. Ҡояшта киптерсәң, кәкрәйә. Аны ышыҡ җирҙә сквозняк урында киптерергә. Күләгә лә майҙып тор бергәһендә. Шунан күләгәдә киптергәннән соң, аны по размеру кискәләргә кирәк. Озын килеш обрабатывать итеп булмай. Шунан соң уже станокта үткәреп, яңғыдан обработать итеп нитәләр. Юкә. Ҡарап тороу ғына матур, эше уның артына күпме хеҙмәт. Ныҡ ҡатмарлы. Ойлар ваҡыт үтә. Ҡыңғыраулы дуға, атлары ҡайҙа икән был бит ҡуй арбалары. Мына ысынлап та был нимә? Ул тачкамы, декоратив әйберме? Бының өҫтөнә ала бирсә шешкәләр, ниләр белән ултыртып ҡуябыҙ. Цветочница дип атала инде. Был биҙә урынды. Йорт алдындағы биҙәр өсөн эшләнгән әйбер инде. Кемдер мына кәләшен ултыртып бирә, кемдер балашағасын ултыртып бирә. Мин иптәшемне ултыртып бирәм, мына сез кемне ултыртып бирәм? Күтәрә, 2 кешене дә күтәрә. 100 килограмм күтәрә икән. Ҡара бир ултырып ҡарай. 100 кило гарантия.
Бұны өзін сәуір айғым иқатайын дейбет. Өзі жұмақ бетей. О, бұл келін қойы ғымалла. Мына көйі кімнің ихатасында тұра, ол жетеш тұрмышын оңғата кішінің. Бай кішіні. Бай кішіні, бай. Әлік бет, олда 10 йұртқа, 15 йұртқа бір гіна көйі болған маңда. Бірнеше йұртқа гіна бір көйі болған, мына шул кішіге келгендер. Тағы бұнда немелер, мұнда дағыла бір шәп арба бар. Яқ, бұны ғына мен отырды бермей тұрам бақым. Сәңгілдік, бішік. Бұл неменен бішленген енді ағасыр? Бұл қарағай. Қорағай оғашы, беш мотор етіп, мына қодағыдан елде шықпай. Қарағай еті аңғып тұра. Бұл бешіктен, бұл сәңгіліктен бәппей естері аңғып тұрын, иншаллах. Бұрынғы сәңгілдікті ішлеп бек дұрыс ішлеген еді. Мына кімдер бәппей кетелер, кімдер жаңа туй яғап яталар. Ирик ауылына келігізде Альфир ағайығыздан алығыз. Әйе. О, қара, елге айданып тұрады. Өдінен өйде, елтермені түгіл міне бұл. Жермен бұл. Қайда? Желтермені қазір бетінде компьютерный век. Мына қорайбыз неше түрліше терменлер шелер кемнете. Копировать деп ішлеу қызық түгіл. Өзіңнен кен кетеріп шығара керек. Тұтыныр алдынан немешлі егер? Хызмай хайғылмен те ойлап, бір Allah хайғылма. Ескизін не хайғыл? Ескиз ясайбыз, сызабыз, параметрларын учитывать етеміз, потому что бәлеке терменге зор кіріші емсіз бола, зор кірішіге бәлеке термен емсіз бола. Соотношениялары нелері тегіз боларға тиішаны. Мұна оның бет есінде ендедір инструменттар қойырға болам екен? Инструментті қойып бола, скважиналарны коплап тұра, бүтін мұна шондай қойса бір кішінің ызбалында бір нәрсе болса мұна. Коплап, затно моторлық та бола и сразу эскалация ма. Мұнда әлі кәбістен тұзлап жүрген меске. Бек мотор, бір меселі тұрған екен. Әйбет. Мына біз телевизор қараушыларға әйткенік мотор альпинарийдар һәм ракарийдарды күрһәтергә тип. Ирик авылындала уңғандардың мына деген ракарийдары бар. Ошоны эшләү идеяһы кайдан килеп сықты ул һездә? Авыл ерендә бик эшләп бармайдар бит. Безнең бу шешке астында сливной яма. Сири бар икән. Әйе, сири бар бу безнең, сирле. Шул кишкән торса ямсыз бит инде. Әйе. Цемент, бетон ямсыз. Biz indi ularda da bal tuşuk alıp koyttuk da kulubuzdan kilgençe koydan indi motor şeşkeler göremiz. Alıp koytup oturtabız indi şunda. Onun sırrı şu. Buna bu taşlarını biz Zilim yılgası boyundan. Arxangelski rayon. Arxangil'de. Әйе, су кірге барған жерден түйеп қойттық та, мына шулай ішлеп қойдық. Вәзәм қияры. Хайбуллылар бик яратып ала оны. Авылдың рәсми исеме бәләкәй Арслангул. Бәләкәй булһа яшәсә үстерүсе үз фермер яшәй унда. Суринның бұл эшкә тотынуына ни бары 3 ел. Оның үстерүнең үзенә күрә бер мискәлеге бар. Менә ошындай стебелдән үзе генә үсмәй, базы хансы караганда шуннан үсә. Мен бит үсмәй дип буларды ботап таштарым тәүдә. Шун катыным әдрәк сабырлырак булып үстереп алгайны. Нык расходланганда ошо вырушет иттинде булай. Теплицам бер ел янып та китте. Мейстин төбенән рәк ут сыгып. 3 ел исендә югалтуы ла, табышы ла була Суринның. Һөнәре буенча академик хор җитәкчесе. Дөнья көткәндә укытучысы, һавынсы, иритеп ябыштыручысы, көтүсе кебек дистәләгән эш алмаштырган ир-егет төшеп калгандардан түгел. Хәзер үзе яшәсә үстерү буенча һавак бирерлек. 15-20 gün расадала утыра. 5-нче япрак сыктыны һә. Шунан ергә күсереп торган. Ердең температураһы буларга тиеш 14-16 градустан плюс. Шул вакытта гына ергә төшерергә кирәк бит инде. Китап буенча 45 көндә нимә бирергә тиеш ул? Каяр бирергә тиеш. Где-то ише бер 20 gün тирәһендә каяр бирә башлай. Ул уже менә ошо бекрип кылдырган каяр бирә башлай. Гыйнварда сескәйнем авуска тикелмене каяр бирде. Менә ошо пасынка дип аталар булар. Менә ошларны юлкып торган гелгенә. Менә бер каяр сыккан юлкаһың. Мыналарны юлкаһың. Улар кирәкме? Менә бер каяр калган. Шуны калдыраһың да. Шаны ошо өткә менеп кире ошо төшә башланы һә. Менә иң осын
өздүнеһәң, ул уже буйга үсмәй. Мына ошо кыяр мына бишәү тора бит. Ошында бишәү үсә, ошында бишәү үсә. Әгәр үсеп беттүнеһә, арттан кире башлай. Арттан. Үсенте 1 метр тирәһе күтәрелгәс, астагы 5 япрагын өҙөргә кәрәк, вентиляция өсөн. Тәүге кыярдан да ҡотолоу яҡшы, сөнки ул башҡаларын үҫтермәй. Дөрөҫ тәрбиәләгәндә, бер үсентенән 4-5 ай өҙлөкһөҙ уңыш алырға, 10 килограммға тиклем ҡыяр үҫтерергә була. Йәшелсә миҙгелендә аҙнаһына 8-10 мең килем керә, ти фермер. Тик ҡыярҙы кешеләр генә түгел, төрлө бөжәк һәм ауырыуҙар ҙа ярата икән. Расада ваҡытында былтыр япрағы ҡәҙимге генә матурған алып сыға, шөтө бына ошоның һымараҡ һарыраҡ төртөккә инәләр ҙә, бөрөшөп нитеп һулыйлар бит инде. Йә ҡараһаң күҙгә күренмәй. Шон лупа алып сыҡтыҡ, ана беҙҙең лупалабында тора үләл дәже. Бик бәләкәй генә бетсәләре бар. Һин аптырама, дихлав сиптерҙә ғой тинелер. Только яҡындан тергәмә өшөйҙө ғой. Яҡындан килеп өшөттөм, бер икән туңдырҙым. Ҡырмыҫҡа бик йонсота инде. Ҡырмыҫҡа ул үҫкән ваҡытында зыяны юҡ. Мына ошо сәскә атҡан ваҡытында ошо сәскәнең һутын һурап, пестик тешенкә тилерҙен. Ана шуларҙа ҡырмыҫҡа барып ашап бөттөнөһә, уже ҡыяр уңыш булмай. Мына ошондай бер нимәкәй һатып алдым үҙем. Землин дип атала ул. Төрлө ҡырмыҫҡа ғына түгел. Проволочниккала, еще башҡа төрлө ерҙең зыянлы бөжәкләренә тип әйтәйек инде, ярҙам итә. Ҡырмыҫҡаның юлынан ашайтып ҡына һиеп сығаһың да, икенсе көн ҡырмыҫҡа юҡ ошо. Муравин тигәне бар. Ну, икәле бер иш ул. Бер теплицала ҡыяр менән помидор һыйышмай, ти ғәҙәттә баҡсасылар. Минекеләр дуҫ йәшәй, тип йылмая Риф Сурин. Тик помидор һалҡынса ерҙә, ҡыяр йылыны ярата, тип өҫтәй. 3 йыл эсендә фермер тағы бер ҡағиҙә үҙләштергән. Баҡтыныһәң, ҡыяр менән помидорҙы алыштырып ултыртыр кәрәк икән. Бер йыл ҡыяр ултыртҡан ергә икенсе йыл помидор ултыртыр кәрәк икән. Шул ваҡытта ғына ерҙең сифаты ҡыярҙы үҫтерергә була. Ҡыяр 2 йыл сәстенеһәң, 3-нче йылға булмай. Мына ошо ауырыулар шунан килеп сыға, ошо ауырыулар. Корневая гниль тип атала, шунан килеп сыға. Ер туҙа. 20-30 сантиметр ҡырып алып, яңынан ер һалырмын тип уйлайым инде шунда хәҙер. Улы ирәндек, ҡатыны Гульназ ярҙам иткәс, киләсәктә майҙанды ҙурайтҡанда ла була, ти алтын ҡуллы Риф. Йәшелсәне үҙ өсөн генә түгел, һатыу өсөндә үҫтерергә теләгәндәргә кәңәше бер уның. Йыванмаһындар, ялҡауланмаһындар, эшләһендәр инде шул гына. Эшләп берәүҙең дә кәкерәйгәне юҡ әле. Мин байыр өсөн эшләмәйем, мин йәшәр өсөн эшләйем былай. Бисмилла әйтһәң бөтәһе лә әйтә. Ней сыҡһа, баҡсасыларҙан сыға. Ана бит, 1-2 ғаилә миҫалында ғына ла күпме файҙалы кәңәштәр, аҡыллы тәжрибәләр ишеттек. Баҡса ул ижад майҙаны. Күпме аҡсыш, күпме табыш унда. Ижад кешенең ғүмерен оҙонайта. Баҡса эштәре һаулыҡты нығыта, кәйефте күтәрә. Байлыҡты арттыра, рухи байлыҡты. Ысың ижадсы матди байлыҡ тураһында уйламай. Картоф һатып кем байыһын? Шулай да баҡсабыҙ бай булһын. Үҙебеҙ һау булайыҡ.